Ilulissani. Rudholmimik ateqarpunga. Aggutup sisamaani inuueqarpunga, 1934 inuuvunga. Ukiorpassuit inuuffiginikuuakka 81-ersuit amerlaqaat. Assut. Paneqarpunga ataaseq, aamma erngutaqarpunga ataaseq. Imaattoq taakku maannakkut tassa Danmarkimiipput. Erngutanguara Tora. Atuaqatinik oqarfigisarsimavai nammineq kalaalivaraagami. Eqqaamalaaqqullugu uffalu Danmarkimi uffa meeraanikuullugu. Inequnaqaaq. Meeraagallaratta imaattoq. Silatangiaasarpugut illunut, illut ilisarisimagatsigit ila tamaavitta imaattoq. Taakannaqateriviit imaattoq eqqaani. Illoqartuusugut tamatta immitsinnut ilisarisimaqqeqqeqqissaaratta. Taava arlaata anaanaa kaageeraliorsimappat, taava kaageeraliortup anaanaasup aniffigisarpaatigut taavalu meeqqat kaageeqqanik aggorlutik. Soorlu taamatut meeraasimavugut puigunaatsumik nuannersumik. Taava aamma Nuuk taamanikkut apisarami. Ukiuni tassa apisartorujussuugami. Taava uagut naqateriviup tunuani imaattortaratta. Qanorsu. Sisooraartaratta. Tassa portulaartunnguugami. Aamma taamani ima bulldozerissuarnik nivattoqarneq ajorami. Sisugaangat samunga, samunga, samunga tasersuaq angigallarpoq. Tasersuup qeqqanut tassa imaattoq aliikkutarisarpagut immitsinnut imaattornerlu. Kisianni tassa aana ima. Nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangerneq ajorpagut tassa. Arfineq-pingasut qaangerneqarneq ajorput. Suut tamarmik soorlu eqqissisimasumik imaattortoqartarpoq. Ullumikkut perorsaanik eqqarsaatigileraangakkit ila uagut meeraagallaratta ima oqarneq ajorpugut uuminngaanniit tunissavatsigut. Taamanikkut kiffat allatsitsisarput aammalu imaattoq. Meeraasugut oqarneq ajorpugut uuminngaanniit tunissavatsigut. Maannakkut uanga tupigisarakkit immaqa tupigisuttussaanngikkaluarlunga akisoorsuarnik meerannguit perusuttut. Imaattoq. Sorpassuarnik ila akisuunik. Uagut taamaaliorsinnaanngilagut taamanikkut aamma akissaatit annikillutillu. Aamma meeraagallaratta ima oqarfigineqartarpugut imertarit, taava imertartarpugut imertaqusaagaangatta. Taavalu Nuuk tupinnartumik meeraanitta nalaani imaattoq. Imannarsuaq tassami. Imertartarfiup tupinnartumik tupigisaqaakka. Taavalu siornarsuanngorpoq Nuuk tusaamaleriallarakku Nuuk naluttarfittaasoq. Pilerpoq ila suna imeralugu taamani meeraagallaratta paqqartarpoq, siullermik paqqartarpoq Mygedalen, pinnga imaattoq. Mygedalen taasarparput tappanna, tappagaanni Kunnguami imaattoq. Kruusimik immiisarpugut. Taava taanna nungukkaangat imaattumut ilioqarfiit Herrnhutissamani eqqaanut taanna tassa imaqartarpoq, aamma tasamungartarpugut. Taava imaattoq, tupinnartumik Nuuk imissaaleqinikuugami uagut meeraanitta nalaani. Taava aamma aamarsuaasortarpugut. Aamarsuarnik aallartarpugut. Aamarsuit ikani NAIP saavani kuersersuusaramik. Tassa taamaalillugu imaattoq. Kælkinut. Qamutinnguanik imaattorlugu angerlaattarpugut. Tassa meeqqat taamanikkut angajoqqaaminnit ikiuuttupilussuupput akissapinnagu. Oqaluffitta, Annaassisup oqaluffiata eqqaanni taanna imaattoq, Qaqqannguaq, ila tassaniikkamik meeqqat amerlanerparparpassuit, amerlapaajussuit. Tassaniikkatta taava ataatsimut tassa pinnguartarpugut. Pinnguarfitta immaqa aamma annersaraat Naqaterivup tunuani sisooraartaratta, ammut sisusarluta. Taava amernik anaanama uanga tunisarpaatigut amik qituliorserniassammata puisip amiini sisoraatilerluta. Tassa sisoqqartarpugut nuannertupilussuarmik. Nuannaartaqaagut aamma naneruarfilisartarpugut. Maannakkulluni immaqa naneruarfii imaattoq takussaajunnaarput. Taama naneruutinnguanik ikumasut ilaanni. Taava ikuallattoorluni nuannerpallaarneq ajortut. Kisianni ajorneq ajorput. Suli pigaara naneruarfiga qaammassuaq ila. Taamanikkut uanga illumut nuunngikkallarama ila. Blokhumik najugaqarnikuuvugut. Blokhumiilluta tassa niviarsiaraatinnguaq 19. december imaattoq siullermik kaffillerpunga tassa qiteqqukkami 19. juni inuunikuugami. Taava kaffillikutsoorpunga 19. decembarip kaffisortitsivugut nuannersamik. Taamani orpiaranngualereerluta. Orpiarannguamik ikereerlugu tassa juullerpalaaq tupilussuulluta. Imaattoq. Taava kaffillereeriarama. Taava allaalluunniit ila qiteqqutut tassami aamma juullilersoq. Unnuk nerisitsilluta. Tassami ila meeraanermi pisimasoq ila imaattoq. Puigussaaneq eqqaasarpakka massakkut. Tassa ila uanga meeraanermi tassa kisimiikkama ataataa kisimilluni Danmarkimi aallarnikuuvoq. Taava kisimilluni taamani anaanakkunni uanga angajoqqaanni kælderia tappikani suli kælderiuvoq tappikani ineqartaratta taava juullikkut nuannaartarpugut iternissaa ila pissangagalugu qanoq imaattoq. Silappaarilluni tupigusulluni isaa angisoorsuanngarluta nuannaarluni tassa juulli aallartittarparput. Taava uanga angajoqqaama aammalu ajaasaartukkatta Philippine Cluster imaattoq. Silatangiartarpaatigut illunnguaqarpoq. Taqqamani atorlugu tassa imaattoq. Silatangiartittarpugut taamatut. Ingammik aamma taamani Blokhusimi. Taava paninnguara alliartorluni tassa qarlortartalerami, qarlortaat assut nuannariga. Taava imaattoq. Qarlortarluni aallartippoq, tusaavara naalagiaraarlunga tusaaleriallarakku qarlortarpala. Pileriallarakku pania Blokhusiminngaanniit qarlortorsuaq juullisiutinik. Imaattoq. Nuup byrådgæsterini qarlortaqatigisakkanik nukappiaraq ilagalugu qarlortarsuarput juullik assut nuannersumik imaattarpara eqqaamasarpara juulli alliartornerani pisut. Taavalu sivisuumik atorparput taanna ukioq qiteqqutsittarlugu ila 19. december tassa imaattoq. Taanna sivisoorsuarmik atorparput immaqa atualernissaata tungaanut. Uuma juullip tungaanut taamanikkut Nuuk anginngikkallarmat uanga eqqaamasarpara. Ajoqiitissat tamakku ila ajoqiitissat seminariami pikani atuartut. Ulloq ataaseq Iffiorfikkut kanani iffiortaramik. Tassa una pillugu uagut juullip naggataani imaattoq. Eqaarsaarfimmi pilupiluunersuarmik orpiliartaratta meeraq tamavitta, Nuummiunnguit tamatta. Taavalu pisannertarluta ajoqiitissat tamakku kaageeraliaanni. Imaattorluta. Taava aamma ajoqiitissaq eqqaamasarpara. Imaattoq. Ataatsip Villads Villadsenimik taaginnarpara tassami aamma taanna aamma. Imaattoq. Taassuma orpiarannguamik sanaassimamik kakillarnani. Ukiorparparpassuit taanna orpiaraq kakillarnani imaattoq pigaarput. Taava illutaaleriaratta nutaamik illutaalerluta kælderimiittoq igittoorsimamik uanga assut uggorisaraakku. Kisianni ukioq amerlatasuut tassa Villads Villadsen. Soorunami taakku kanaartaat piiartarpugut, taava allanik kanaartaliortarparput. Taavalu bluesimik imaattorlu. Ilami nuannertorujussuarmik imanna ullumittut ineriikkanik orpeqannginnakku. Kisianni tassa orpiarannguaq taanna mikisuaraakasinnillu imaattoq. Uumateeqqat ila. Ataatama qiornerluku ima naqiterimiittoq aallugit. Taava ataatama ilinniartittarpaanga tamakku. Orpiimmut imaattussakka. Pisiassaqannginnatta nammineq sananngikkutta. Ukiorpassuit pigaakka. Ila tassa juulleraangat qanga orpinnguaq illut iluaniittarallarmat ingammik Blokhusimiikkallaratta orpiit ataaniitittarpakka. Suliluunniit paninnguara inunngunngitsoq inuusuttuaraallunga sanavakka. Ståltrådiugami ila taava pappia ståltrådersuaq imatoorlu tikeq ima isiortorlu, tikeq imaattarlu. Nuersiaasut imaattortaratta, ståltråd. Taamaalluni tassa taanna ima puussia ineriivoq. Taavalu aamma ilaa qallunaatut imannarsuaq paaserpiassananga. Tassa taamanikkut naalliullugit sannikuakka imaattoq. Aamma iluaniittut tassa isumalluuqqanermut taava. Taava liimiluunniimmi ilaa qanoq pinerpoq taasimagamikku ima sekundlim. Tamakku ilaa uanga nalullugu sunaanersoq atortorissaarutissaq. Tassa taakkua piviusunngorput. Sivisunaut ukiorpassuit sanavakka. Tassami imaattunngillat qanoq oqartarpat. Tuaviullugu sananngilakka. Imaattoq. Aamma qallunaavara aperisarpakka una qanoq isumaqarami tassami nalusartorujussuugami. Taava taamaalluni inerput, piviusunngorput. Oqaluffiit tungaannukarussi ivigarparpassuit taakku ivigarsuit. Tassa taakkuninnga aanniuanik katersisaramik. Tassa ilaa mersugaavoq takusinnaavat. Kisianni taanna mersortinnagit tamakkua isugutattarput taakku ivikkat. Taava mikisunnguamik ataaninngaanniit aallarteriarlugu alliartortillugu. Soorlu nuersaat taamatut. Assorsuaq uanga massakkut toqqorsivigisarpara garnrester allat assassorlugit atortussakka. Taava nalunngilakka taassuma iluaniittut. Tupinnaqaaq imanna taama kusanartigisumik sanasinnaammatigit. Assorujussuaq uanga tassa taanna erligisupilussuara. Aamma massakkut takussaajunnaarami. Qanga aamma sanasaraluarpaa imaattoq. Allequtannguit inequnartorujussuup ivikkani. Naluakka. Taamanikkut niuertup nuliata pisiariartortarami amerlanerit. Niuertukkut tuniniartaramik tamakkuninnga sulisartut. Uanga tassa iluatsitsinerinnakkit tassa taanna anaananninngaanniit pissarsiarinikuuara. Tamarmik toqorfianni nunami tartorsuup matoqqasaani. Tamassalu issip qerititani Nasunnguaq naalerpoq juullimi. Isitut isitasut tamassa itsarsuaq Naarlannguamik tasaat. Tamassa kutitta sammassisitta ajortilinnut pissarititaq. Nuannarara qujageqaara Nasunnguaq Naarlannguaq pisara. Toqulissanngilara paarissaqaara apummortinnik issuulerpara. Sunaaffa inuunerup ilaa kommunimi sulilissallugu. Atuaqatigiikkatta Taamani ila Syssel Rødeqarami. Taava Syssel Rødeni imaattoq atuaqatitta Petrine Aaqqap. Ataataa Syssel Rødeni. Kaskitilerluni quluna pilu, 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 pilulluni imaattortarami. Taava ila Kuussuaq, Inga Kuussuarmik taasaratsigu. Kuussuaq taama aputeqarluni assut nuannertarami. Kommuni kisimi aamarsuaasuutinik imaattoq utoqqarn-, ila utoqqaat aamarsuassat imaattoq. Taava taakku kommuni atussavai qamussuit. Taava Petrine ataani kommunefoged taassuma pania pilerpoq. Ajunngilaq. Imaattoq. Ataasiinnaavimmi angutitaqaratta Johan Josefsen ujuaannaat. Taava pilerpoq: Ajunngilaq. Sisoqiisa. Ataata innareerami imaattornavianngilaatigut, naveriartornavianngilaatigut. Taava ikuun sisulerluta. Tassa sisuvugut ila kommuni qamussuit tillillugit aamma sisuvugut, sisuvugut, sisuvugut. Tassami ulorianannginnami taamanikkut. Uloriananngitsorujussuuvoq. Taava qummukaleriallaratta. Tassami qummukaappagut imaattorlugit. Unniarlugit. Una soriallattoq. Petrine ataani taama oqarpoq: Aajuna ataata. Taava taanna Syssel Rødes formand taanna kaskitilerluni imaattortoq. Uagut. Taava akileeqqusaagatta ila. Qamutit oqarnasi atorassigit 50 ørimik akiliissuusi ila uagut ooriuteqarnata. Ooriuteqavinngilaq ataatsimoorluni taannalu pania Petrine naamik ooriuteqarpoq. Taava ujuaannaat taanna Josefsen peqarami 50 øre. Taanna 50 øre kommunit imaattoq landskassip regnskabianiissaaq 50 øre. Taava ukiut ingerlapput. Tassa kommunimi sulilerpoq. Piitannguaq taanna. Piitannguaq pilerpara: Ataatavit taamani akiliisikkamisiuk 50 øre nakkassaamiuk landskassimut. Uanga uppernarserusuppara iluumuuilluta taanna 50 øre akiliuterput. Regnskabinimi assut uanga takorusuttarpara. Taava qalianukarpugut. Taamani siullermik allaffeqarpoq Kanerisaq Ornbuup imaattuani. Qulaatungaani allaffeqarluni. Taava Piitannguaq arkiviliarpugut. Pilerpoq Piitannguaq: Taamaattoqanngilaq, uanga takorusuppara ilumuuilluni ataatavit akiliisikkamisiuk landskassip regnskabianiinnersoq. Uummaa pikkorippugut. Meeqqat qamutit atoramikkit akiliutaat 50 øre. Taakku. Tumi 50 ørenngooq ila imaattoqaluarpoq kisianni inuit torersut ila suna tamaat imaattorlu. Uanga tamakku eqqaagaanga. Ugguuna majualernikkut tamaavisa tassa sisuneq eqqaajuartarpara. Tamangajaasa tassuunaaqqorlugu tassa meeraanerput eqqaasaqarama. Tamassi neriuppunga ullaaq iterluarsimasasulu. Sapaallu nuannersumik atussagissi, tamassi sapaataanik pilluangaaratsi. Juullimullu iserluassama.